Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha ke sizawuthetha ngendaba ethethwa phaa yilegend eqela leKaizer Chiefs uDominic Isaacs, inzalelwane yapha eCape Town. Uthi ke uDominic Isaacs iKaizer Chiefs ke iza kothusa abantu abaninzi, yena xa eyijongile uyibona iyofikelela phaa kwifinal ke CAF Confederation Cup. Uthi futhi ke kungenzeka into yokubana ke Kaizer Chiefs ke iyiphumelele le CAF Confederation Cup. Wazicacisa ke izizathu phaa uDominic Isaacs baphulaphule. Nawukhumbula into yokubana ke Kaizer Chiefs ingena kuma-group stages okokuqala ezimbalini ke xa kuthethwa phaa nge-CAF Confederation Cup. Bangayiphazamisi ke ne-Champions League le ke yathi ihambe yojika phaa kwifinal. Sithetha apha ke nge-CAF Confederation Cup. Uthi ke uDominic Isaacs ke baphulaphule, okokuqala iKaizer Chiefs xa idlala apha eMzantsi Afrika kunabantu ke abayijongele phantsi, kuneentetha ezigxekayo phezu kweentloko zabadlali beqela leKaizer Chiefs. Uthi kuyathethwa njalo noba yenza ntoni ke kubakho okokugxeka. Uthi ke into abangela uba abe nethemba yinto yokubana ke xa iphuma iyodlala kula mazwe, noko kula mazwe bafika badlale nabantu ke abangabaziyo, badlale nee-players ke abangaziqhelanga. Lapho ke bawufike phaa bazimisele, akho bantu bazi ngabo kakhulu. Uthi ke loo nto ibanikeza ke igalelo elikhulu lokubana ke bazimisele rhoqo xa bedlala phaa eAfrika. Iplayer neplayer iyakhululeka emoyeni. Udenza umzekelo athi ke ezi players zigxekwa kakhulu xa zidlala apha eSouth Africa, xa ziphumile zaya phaa eAfrika zodlala ke iCAF Confederation Cup, zifika phaa zidibane nabantu ke abangazaziyo, zikhululeke emoyeni futhi ke zidlale kakuhle. Uthi yilaa nto ayithembe into yokubana ke iKaizer Chiefs iza kothusa abantu abanintsi balapha eMzantsi Afrika, ingakumbi ke abayijongele phantsi. Utsho ke phaa uDominic Isaacs, umfana omdala ke oyilegend eqela ke leKaizer Chiefs, ecacisa ke malunga nohambo ke oluzohanjwa phaa yiKaizer Chiefs phaa kuma-group stages ke we-CAF Confederation Cup. Okubalulekileyo ke phaa kumakhosi ezi metshi zokuqala bangaziqokelela abafana abadala, bazifake engxoweni, bazame ke ngoba kakuzibalula xa bephumile bodlala phaa e-Egypt, okanye ke xa kuthe kwanzima phaya e-Egypt abafana abadala bakhe bazame noba yi-draw noba ke bakorile ke kukoro nakubo, kodwa ke kube yi-draw abafana abadala mabeze nayo. Xa bebuya ke bezekhaya benze sure into yokubana ku-3 points bawufumana, ngoba ke xa sithetha inyaniso emsulwa laa ndlela yokudlala phaa e-Egypt ke ayizukuba lula phaa kwiqela ke leKaizer Chiefs. Kodwa ke ngenceba ke nemfefe zikamdali abafana abadala ke bazawuphumelela. Ndingqinelana ke nale nto ithethwa phaa nguDominic Isaacs xa sitsho sithi ke apha ekhaya bajongele ke phantsi kakhulu, basoloko ke begxekwa njalo, kodwa uthi phaa eAfrika baza kothusa abantu abaninzi, baza kuza nodumo. Nani ke baphulaphula ngake ningene nitsho nento yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.